Piasta. Kochani, dzisiaj wymienimy piastę. To w związku z tym filmikiem sprzed tygodnia, według planów. No i co? No i ją wymienimy, no dostaniemy się do czujnika. Chodźcie. Pierwszą czynnością, którą robimy, to jest tak. Odkręcenie tej śruby cholernej. Tutaj jest śruba 12-kątna. Więc kluczyk 12-kątny 24. No i pociągnijmy ją. Ona tu jest przykręcona według serwisówki, według Elsy 200 Nm plus 180 stopni. Jakaś masakra. No dobra, spróbujmy ją ruszyć. Do tego ręcznie albo na hamulec. Tak się daje, się zesraj się. Uwaga. Tak. Czekajcie, idź siadaj, bo mi tu sprężynuje ten samochód. Siadaj do środka i trzymaj hamulec. I filmuj, czy się odkręci. Masz hamulec? No. Masz coś tu. Iskry poszły. Jest, poszło. Dobra, nie odkręcamy tej śruby, bo można zniszczyć łożysko. Właśnie tu i tak prawdopodobnie pójdzie do wymiany. No ale normalnie nie odkręcamy tej śruby na maksa, tylko poluźniamy. Rony. Tylko poluźniamy i bierzemy się. Podnosimy auto do góry, zdejmujemy koło i działamy dalej. Moi mili, to co? Trzeba zdjąć zacisk, odkręcić do końca tą śrubę. I tyle, ale najpierw ta śrubeczka, nie? Gdzieś tam pod filmem było, jak ja ją odkręciłem, jak tam gdzieś jakieś filmy o hamulcach były. Słuchajcie, najpierw jej mówimy, że będziemy ją... Mówimy jej, że będziemy ją odkręcać, bo ona jest zmasakrowana. To jest Torx 30. I ja tutaj zrobię to maszyną, bo ostatnio fajnie się tym robiło. No, jestem ciekawy, czy to ruszę. Jedyneczka, odkręcanie. Czy odkręcanie to jest to? O, widzieliście? Fajnie wychodzi, bo tutaj jakbym to zwykłym kluczem na pokrętce robił, myślę, że bym objechał ten łeb. Dobra, mamy tarczę. Tarcza w życiu nie zejdzie z tej piasty. Ale tarczę można wyjąć razem z piastą, nie? Jak tam odkręcimy. Ok, to teraz co? Zacisk. Zacisk, tam są... nie będę tego tutaj chyba nagrywał. Imbusy 7, w środku zdejmujemy 2 kapsle, odkręcamy 2 razy imbus 7 tutaj i na dole. I zacisk, cyk, podwieszamy sobie tutaj na drucie. No i dobra, kochani, zacisk zdjęty, podwieszony. Nie wiem, czy za mocno tej śrubki nie dokręciłem. Tam na dole. O, to śruba idzie jak masełko. Wykręcamy tą śrubę, no i zobaczymy, czy da się przegub ruszyć w piaście. Tą śrubę mam nową oczywiście. Dobra. No dobra, nie chcę, czekajcie, to się robi tak jeszcze. Czasami jest tak, że ten
Końcówka półosi. Dobra, rusza się. No i on tam sobie wyjdzie. Ale my, żeby dojść, żeby cokolwiek, kochani, zrobić, tutaj jest ta piasta, co ma 3 otwory, bo są jeszcze 4, to wam potem powiem. To nie dojdę do tego otworu. No tu trzeba wyjąć niestety cały wałek półosi z przegubem stąd i w tym celu musimy niestety rozpiąć wahacz od dołu, no i rozpiąć drążek, końcówkę drążka odkręcić. Więc zabierzmy się za to. Słuchajcie, trzeba rypnąć te śrubeczki. Najpierw klucz numer 18. Odkręcimy max. Odkręcanie. Końcówkę drążka. Najpierw wszystko wyczyszczone, wszystkie końcówki, łącznie z tymi 3 od łącznika, od stworznia wahacza i od końcówki drążka kierowniczego też wyczyszczone wszystkie z piasku szczotką drucianą i nasmarowane jakimś tam mazidłem. I tak w sytuacji idealnej powinny zejść. Teraz wyszło. Teraz bierzemy, co tu jest? 15. Akurat tu jest 15, tu różne możecie trafić, nie? Ale zanim to odkręcimy, to trzeba by puknąć parę razy młotem, żeby nam ten No to czpień... później. Później? No. Mówisz? Nie, bo to będzie potem luźne. A teraz to jest jeszcze sztywne w miarę i ten młot tutaj to... No to jak chcesz młotkiem, no to walnij młotkiem. Zobaczymy, jak to się... Ja myślę, że od spodu. Od spodu nigdy. No to gwint. Ale tam musisz wejść, tam za koło. Dobra. Dobra, Michał działa. I tutaj jest chyba taki punkt, widzisz? A no jest coś. Spróbuj z tamtej strony. Dobra, wyszedł. Widzieliście? No nie wiem, czy to było widać tutaj, ale on wyszedł, jest luźny. No i tak to robimy. A wciągamy też kluczem. Dobra, to przy montażu. No i teraz te 3 śrubki, tak? Odkręcamy. Trzymaj. No wyjdź. One też potrafią się ukręcić, jak tam są niewyczyszczone i to nie są jakieś cudne zdarzenia, jak to się ukręci. No i co? To jest też tutaj luźne, to łychom zaraz ten. Bierzemy łomik i najpierw to. Ok, a teraz to można sobie popukać, ale lepiej łomikiem tam wsadzić. I mamy wahacz odczepiony od zwrotnicy, nie? O, załóżmy jakoś tak. No i teraz trzeba się iść pobawić, żeby wyciągnąć po prostu z tego półoś. Trzeba popukać w ten półoś. Musisz trzymać to, a ja będę pukał, bo to no tam się szarpie. No tak to nie zrobimy. Słuchajcie, no trzeba tak popukać. Trzeba tak popukać, żeby wypchać ją na drugą stronę, nie? I wtedy będziemy mogli kolumnę obrócić i dostać się do tych śrub tam, które są od tyłu. A patrzcie, 2 puknięcia. Półoś nam wyszła. Podwieszamy ją sobie, żeby było wygodnie. Słuchajcie, tutaj są dostęp do tych śrub od piasty. Zobaczcie.
Widzicie je? Raz, dwa. Skupia się to. O. Raz, dwa, trzy. Powiem tak. Sparzyłem się kiedyś dawno, bo kupiłem taką piastę. Się okazało, że były właśnie 3. A w większości teraz od któregoś roku są stosowane tylko 4 śruby. Tu wam wrzucę zdjęcie. Także jak widzicie 4 są najczęściej, a tu jest 3. Dlatego warto sprawdzić dla pewności. To jest 2007 rok i jest jednak piasta na 3 śruby. To też zależy od hamulców jakie są i tak dalej. I te 3 śruby to są XZN 12, M12. Trzeba odkręcić. I patrzcie, tutaj jest ta piasta. A tutaj jest ten czujnik. No tak. Odkręćmy to, zobaczymy co się stanie. Zobaczcie, te śruby wykręciły się bez problemu. Tu klucz udarowy z przedłużką. Z tym XZN-em. No i mamy te 3 otwory. Tam jest czujnik. Widzicie? Jego łepek tam wystaje. No i co? I wal. I trzeba to puknąć, żeby ta cała obudowa piasty wyszła ze zwrotnicy. Ciężko. No dobrze, słuchajcie, zdjęliśmy tarczę i zaczepiliśmy zwrotnicę o wahacz tutaj, bo sprężynuje i wkręcone śrubki są. No i trzeba by to teraz wypukać tą piastę. Ona tam siedzi tu zlana z każdej strony, jest jakimś tam specyfikiem rdzewiającym, no żeby nam wyszła z tego swojego gniazdka. No puknij no parę razy, zobaczymy co się zadzieje. W drugą śrubę. To... No, tak nie dam. Idź co? Szybciej obracam tylko tym. Ciężko. No ciężko, ciężko. No, trzeba z tym powalczyć. Ona musi się tutaj odkleić, nie? W tym miejscu tam. A zaraz powalczymy, może tam jakiś śrubokręt bijemy. Spójrzcie na to. No nie udało nam się, powiem wam, tam u góry na tych wszystkich elementach zawieszenia, które sprężynują, wybić tej piasty. Więc trzeba było zdemontować całą zwrotnicę. No i przymierzyć się do ataku siłowego. No nie chciała współpracować. Dobra, pierwszy strzał. Pójdzie czy nie pójdzie? Uwaga. Nie wiem, czy to drgnęło. Chyba nie. Chyba nie. Słuchajcie, rzeźnia. Tam się nie opiera na żadnej desce, nie, jest luzem. Tu jest podparte. Tu jest podparte na, żeby nie było, że na blaszę, tylko tu jest wzmocnienie od blachy. W tym miejscu jest podparte. Inaczej się tego nie da tutaj wsadzić. Jeszcze raz, no. Tutaj też wisi w powietrzu. Wisi w powietrzu. Mamy jeszcze większy młotek? Chyba z dłuższą rączką taki. Mamy. Uwaga. Rękę zabierz, bo... Coś we mnie. Prawie dostałeś w pysk. No. No, BHP. No i co? Wysunęło się to chociaż odrobinę? O, drgnęło, patrzcie. Widzicie? Szpara tu dookoła się... Także przy takim traktowaniu wszyscy mówią, wymień tylko czujnik. No, nie wiem. Takie zabawy z piastą to już raczej piasta musi iść do wymiany. Napieprzanie po łożyskach. No ale dobra, no ja chcę wam pokazać. Już. Podparte.
podparte. Jeszcze raz. Uwaga na łby. Żeby w telefon strzeliło. To trudno. Idzie. No i poszła. Mamy wyjętą piastę. Ta piasta też już jest w stanie słabym. Słyszę, jak się kręci. No i co, kochani? Mając piastę, trzeba wyczyścić teraz to gniazdo. Zobaczcie, jak ono wygląda, dlaczego nie chciało wyjść. Wyczyśćmy to gniazdo. Ja tu wyjmę czujnik, ale to już było w poprzednim filmie. I piastę będziemy montować zaraz. Patrzcie, jarzmo mamy przygotowane. Wyczyszczone otwory. Wyczyszczone miejsce na piastę. Elegancko. Teraz pierwsze co, to montujemy czujnik. Jak widzieliście w filmie z zeszłego tygodnia, czujniczek nowy działa z nową piastą. Nowy działa ze starą piastą, natomiast stary czujnik nie działa, jest zrywany tutaj. Jedną powierzchnię ma, nie? Dobra, ja go delikatnie sobie takim smarkiem wielofunkcyjnym, maszynowym. O, no i trzeba go wpukać. No niestety jest nowy. Czy nam idzie dobrze w gniazdo? Idzie dobrze. Tutaj pozwolę sobie, słuchajcie, śrubeczkę wsadzić, żeby mi nie uciekł z osi, nie? Możesz teraz to dokręcić. No ale to będzie się gięło, także troszeczkę tak i troszkę dokręcić. O, bo tak on się gnie, nie wiem, czy nie złamie się ta jego łapka. A tak się może złamać oczywiście obudowa, wtyczki, nie? Jest, on musi wejść do samego swojego końca. Dokręcamy, wypaść nie wypadnie. Jeszcze mi się wydaje, że pół milimetra. Nie, bo połamię wtyczkę i będzie kłopot. To co? Piastę możemy sobie już tu obsadzić, żeby na samochodzie tego nie robić. Tutaj wyszedł. Wszystko suche, tutaj nic nie robimy. Piasta wchodzi jak wchodzi, to też ma być czyściutkie, suche, żadnych nieprzyciągniętych opiłków. Żeby nie było, bo to wszystko będzie tam jeździć w środku, nie? I to bez znaczenia jak. O, to też wszystko ładnie w środku wyczyszczone, bo to tak, słuchajcie, nie chciało łatwo wejść, jak przymierzyłem. Natomiast jak po wyczyszczeniu wchodzi jak powinno. Otwory na swoich miejscach prawie. O, teraz co? To jest piasta SKS-a, mówiłem, tak? Tak, no, fajna. Do tego mamy elegancko, bo śrubę do półosi 12-kątną, 200 Nm plus 180 stopni, chyba ich pojebało. A jakieś śruba, wam coś powiem, jakieś śruba 6-kątna to jest tak samo, 200 N plus 180 stopni, natomiast jakieś śruba 12-kątna, ale ząbkowana tutaj, to wtedy jest 90 N plus 90 stopni tylko. Także te ząbki widocznie sporo dają. Dobra, ja nie wiem, czy tutaj, co tu dalej kontynuować. Zakładamy tak, jak było to ściągane, moi mili. Czyli to na amortyzator, do tego drążek kierowniczy, to wahacz,
te tam co tu były dookoła, śrubki, hamulec. Tu więcej tak naprawdę nie ma co pokazywać. Tam temat, jak widzieliście, temat czujnika ABS-u i działania systemu ABS został zakończony w tym filmie tydzień temu. A tu procedura, jak to wygląda lub może wyglądać. Może inni mają inne sposoby. No ale tak wygląda układ mechanizmu. I pamiętajcie o tym, że są 3 lub 4 śruby mocowania w Octavii. Pewnie w pochodnych platformach też. Także to ja już dla pewności mówię Wam. Sparzyłem się ostatnio, no już jakiś dłuższy czas temu się sparzyłem, bo 4 miały być, 4, wszędzie są 4, się okazało, że są właśnie takie 3. I tu spojrzałem pod samochód najpierw, jak go widziałem i mówię, a 3, trzeba kupić 3, te zaciski tutaj są takie, że takie są te zwrotnice i te piasty. Dzięki, trzymajcie się, pozdrawiam, hej.